Ja ze swoim wiecznym chaosem czekałem na kogoś takiego jak ty, kto wniesie do mojego życia spokój. Jedziemy! Jesteś najlepszą mamą, a Gustaw jest dla mnie najlepszym dowodem, że to, co mamy, jest prawdziwe i piękne. I tak ma być. Nasza droga do siebie nie była prosta. Nasze ścieżki przycinały się kilkukrotnie, ale jak przyszedł czas dla nas odpowiedni, to już wiedzieliśmy, że chcemy już zawsze być razem. Gdzie jest świadek, stary? Pytam. Jedzie, tak? Okej, super.